Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 2 tarík, 8 mac, 2025, cónibaror hóboror máze onora beggúnoré estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Terrorist Mog bagi AA r zulum Arkan State ot basi asé dé Rohingya ókkolóre. Japanor sorkaror aros junta militaryr sorkaroré pablik ókkolóre zulum gorá bondó goríbar. Junta militaryr sorkaror hawai jahásor hámla, NUG hospital ekkánor ruki ókkol becá-becí zohóm. Junta militaryr sorkaror kucíc Ponnaijing cóoróre wafes lai félaibar. Hóboror kúla asé. Terrorist Mog bagi AA r United League of Arakan, ULA ye Arkan State ot máze 14 wán townor bútottún hás goríyoré Mondu Busidong town edin yián kobza goijjé lota Bormar junta militaryr sorkare zendila zulum ottasar héndila systematically becá-becí zulum ottasar goríyoré no aiyé, yíattún aró bicí goríyoré junta militaryr sorkare hás goríyoré Rohingya ókkolór uore héndila zulum ottasar goríyoré aiyér dé enán uddoni. Ar Busidong cóorot máze olfo goríyoré asé dé Rohingya ókkol, zetaráttu niki háibollá bát nái, goríbollá honó ham nái, héndila basi táibollá honó cúzuk nái dé enanollá héndila becá-becí manúic ókkol nizor zanoré basaibólla Bangladecót héndila Malaysiat máze bút loiyoré uddoni zargói dé asé buli hoiyoré héndila hóborot máze lekíyoré aiccé dé asé. Héndila hás goríyoré terrorist Mog bagi AA re héndila manúic bicí obáfor obostát máze tákonor foreyó héndila terrorist Mog bagi AA r torfóttun ek góror fisé 50,000 thiañ dóre maicé héndila fani sáippá dabi goríyoré lodde enán becá-becí zulum ottasar goríyoré zafán óiye buli hoiyoré héndila hóborot máze lekíyoré aiccé dé asé. Japanor Foreign Minister Oya Takeshir torfóttun hás goríyoré junta militaryr sorkare 2021 ottú lota anaré hók gorónor fore lota Bormat máze pablik ókkolór cánti ar gúm fúrai giyé dé enanollá hás goríyoré Japanor manúic ókkol Bormat máze asé dé ar Bormar citizen ei ítararé yó junta militaryr sorkare zulum ottasar goríyoré giyé dé enán uddoni hás goríyoré junta militaryr sorkare Bormar pablik ókkolór uore zulum ottasar gorédde ennin e pablik ókkole duniyaré abas tulí tulíyoré bisar dedde ennin loiyoré Japanor sorkare hás goríyoré e Bormat máze junta militaryr sorkare pablik ókkolór uore e zulum ottasar goríyoré zadde enninoré furafuri detail loiyoré héndila linoré sai sutiyoré zar buli hoiyoré aiccé. Héndila aró Japanor sorkaror torfóttun hoiyoré aiccé dé Bormat máze zedún zoruliyotor party ókkol asé ennin beggún loiyoré Japanor sorkar miliyoré Bormat máze federal democracy re aníbollá mocora ókkol goríyoré zabo buli hoiyoré hoiyoré aiccé. Héndila Bormat máze zedún siyasi goré dé manúic ókkolóre bonti goríyoré laikké héndila political partyr zimmadar Daw Aung San Suu Kyi re yó ar Bormat pablik ókkolór uore zulum ottasar goríyoré zadde enninoré bondó goríyoré zaibollá ar Daw Aung San Suu Kyi re eri diyoré zaibollá íbar torfóttun junta militaryr sorkaroré aros goríyoré giyé. Junta militaryr sorkarottún terrorist Mog bagi AA ye Marcor 4 tarík 2024 or máze Ponnaijing cóoróre furafuri kobza goríyoré loi félonor fore héndila e junta militaryr sorkaror torfóttun e Ponnaijing cóoróre wafes loi félaibollá junta militaryr sorkaror military ókkol Minching, Chontenchong, Kenchoking, Joma Village e fara ennin Saituit cóorór dhákor fara enninot máze junta militaryr sorkare furafuri toiyari sáñte óddoni héndila agottún aró beci militeri ókkol diyóre héndila Punazing cóoróre terrorist Mog bagi e ettún wabes lefelaibólla héndila ítara toiyari ar planning ókkol goríyore aiyér buli hoiyóre hóborot máde lekíyore aiccé. Héndila hás goríyore janta militerir sorkaror torfóttun e Punazing cóorot máde am pablik ókkol zetará asé ei ítarare neeli zaibólla elan goríyore diyé buli hoiyóre aiccé. Héndila aró janta militeri sorkare Punazing cóoróre héndila aró Bormar zedún dóijje de parti ókkole héndila cóor ókkolore kobza goríyore laikké e inninore elekcon óibar agottún ei ítara wabes kobza goríyore héndila ítara elekcon bút íbat máde zite fán goríyore ei cóor iínoré wabes loibálla becá-becí kucíc ókkol goríyore zabo buli hoiyóre Bormar siyasi manúic ekzonor torfóttun hoiyóre. National Unity Government, NUG, torfóttun Sagaing Daingor Kembalu distriktor Kembalu cóorot zekkán niki NUG Ministry of Health or torfóttun e cóor ennanot máde pablik ókkol dabai ocúd goríyore zai fare fán hospital kúliyore diyé de ennanot máde janta militerir sorkare ekku fúañti dui saidottún háwai jahásor hámla goríyore zonor zoriya e NUG r Azin hospital zennán asé e hospital ennanot máde bútore de manúic ar dabai ocúd gorédde manúic ókkol héndila hás goríyore decór bútore rifuzi óigiyoi de héndila manúic ókkol zetará niki e Chazin hospital ennanot máde dabai ocúd gorédde e cómot máde janta militeri sorkare háwai jahásor hámla gorónor zoriya héndila hospital ennanot uggúa nas ar uggúa staff héndila fañszon gura fuain só becá-becí zohóm háiyore héndila hospital ennanot accíl de monga monga jiníc fottora ókkol héndila mecin ókkol héndila X-ray goré de rumot máde héndila monga ar hospitalot becá-becí zoruri lage de jiníc ókkol dóngco óigiyoi de ennanor zoriya hospital ennan toitai bon asé de ennanolla pablik ókkolottún dabai ocúd goríte becá-becí duk tokolif óigiyoi buli hoiyóre NUG e riport nelaiyóre hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.